a hacer esta casa bonito, rápido y sencillo, con jacuzzi, fogatita, por adentro bonito. Así que aquí le van los pasos. Estos van a ser los materiales, chicos. Unas estanterías, mesa de trabajo, bloque de magma, talones de roble oscuro, valla de roble, cubo de agua, cama blanca y cofre. Así que vamos a construir. Lo que van a hacer es construir 5, así, poner 5 bloques así. 1, 2, 3, 4, 5. Y te ven aquí 1, 2, 3, 4, 5. Y ahí igual aquí 1, 2, 3, 4, 5. Creo que aquí me pasé o me falta. Y de aquí vamos y le ponemos así, así, así. Aquí le ponen los bloques que ustedes quieran. Aquí ponemos 2 cuadritos. Aquí 2 cuadritos, pum, pum. Y tenemos a necesitar una puerta de las que ustedes quieran, a su gusto, como dicen por ahí, a su gusto. Pequeño corte porque es eso de noche. Bueno, chicos, ahora de aquí vamos a poner 5 bloques igual, pero por arriba, y aquí 1. Repetimos esto: 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 4, 5, bueno, 5, vamos a decir que son 5. Y de aquí van a poner aquí 3 cuadros, 3 bloques. Y de aquí hacemos esto y repetimos, pum, pum. Y de aquí otra vez, pum, pum. Y de aquí, pum, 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 pum. Y de aquí vamos a bajar. Y de aquí vamos a poner 2 así. Y aquí se va un poquito para abajo, un poquito así. Ay, un poquito así. Y ponen aquí otra vez y repetimos otra vez. Pum, pum. Y repetimos, pum, pum. Pum, pum. Y así quedó. Y de aquí vamos a rellenar esto. O le pueden poner cristales como a su gusto, como otra vez les voy a repetir. A su gusto va a quedar aquí, aquí, aquí. Y de aquí nos metemos el lado material, el cristal. Bloque de cristal o igual que ustedes quieran a su gusto. Ponemos, rellenamos todo esto de aquí. Todo esto, pum. Todo esto con cristales. Y si quieren, pues aquí le pueden romper aquí y ponerle aquí y ponerle otro aquí a su gusto. Pero como yo dije de la casa original, se los voy a poner como es. Bueno, de aquí nos metemos a la casita. Ponemos una línea de estantes. Ponemos 2 camitas de estas. Pum, pum. Y de aquí ponemos 2 cofres. Pum, pum. La casa puede ser de máximo 6. De máximo 5 o 6. Máximo. Máximo, chicos. Máximo. Aquí ya después de que ponieron esto, ponen su mesa de trabajo. Los que se los vamos a ocupar. Ya no. Pum. Y si quieren ponen 2. Pum. Y así ya quedó. Y ahora vamos con la fogata. Los materiales que vamos a ocupar para la fogata es una fogata de la que ustedes quieran, fogata de alma o fogata normal. Vamos a ocupar la fogata normal. Y aquí van a conseguir de piedra o así, de bloquecitos de piedra. Van a ir a un lugar donde está así un poquito separado. Pone la fogata. Separamos esto de un cuadro. Hacemos pum, pum, pum y pum. Y así queda nuestra fogata bonita y bonita. Y aquí les voy a enseñar un truco. Bueno, no, esto va a ser en otro video. Ahora vamos con el jacuzzi o con la piscina. Tienes que vamos a ocupar para el jacuzzi es una cubeta de agua, bloque de magma, valla de roble y nada más. Pequeño corte. Bueno, aquí vamos a hacer un hoyo de 3 cuadros. Pum, pum. Igual de distancia 3 cuadros. Ok. Pum, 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 pum.
pum, pum. Y pum, pum. Aquí son 4. 1, 2, 3, 4. Me pasé. Pequeño corte. Listo ya. Aquí ponemos esto. Rompemos. Una que tenemos el hoyo así. Ponemos 3 líneas de 3 cuadros aquí. Y de aquí ponemos la agüita y así queda nuestro jacuzzi. De aquí van con las, si les sobró tantita madera, ponen igual tablones de roble oscuro y hacen todo un cuadrado. Como va a aparecer a continuación. Así. Y de aquí pues son los bloques o la valla. Aquí les va como quedaría con la valla. Así se ve con vallas y así con tablones. Así que es a su gusto. Ya se quedará nuestra casa. Así queda nuestra casita. Espero que os haya gustado este video. Bye bye.